If you go on the TED website, you can currently find there over a full week of TED Talk videos, over 1.3 million words of transcripts and millions of user ratings. And that's a huge amount of data, and it got me wondering, if you took all this data and put it through statistical analysis, could you reverse engineer a TED Talk? Could you create the ultimate TED Talk? And also, could you create the worst possible TED Talk that they would still let you get away with? ถ้าเราไปที่เว็บไซต์ TED เราจะเห็นได้ว่าในตอนนี้มีวิดีโอมากมายใน TED Talk ตลอด4สัปดาห์มากกว่า 1.3 ล้านคำที่ใช้ในการพูดและการประเมินของผู้ใช้เป็นล้านครั้งนั่นเป็นข้อมูลที่เยี่ยมมากและมันก็ทำให้ผมอยากรู้อยากเห็นขึ้นมาถ้าเราเอาข้อมูลทั้งหมดนี้มาทำการวิเคราะห์เชิงสถิติเราจะสามารถใช้วิศวกรรมย้อนกลับมาสร้าง TED Talk ขึ้นมาได้หรือเปล่าเราจะสามารถสร้างการพูด TED Talk แบบบนโลกได้หรือไม่อีกอย่างเราจะสามารถสร้างการพูด TED Talk ที่ห่วยแตกที่สุดในโลกได้หรือไม่โดยที่สามารถรอดพ้นปากเหยี่ยวปากกาไปได้ด้วยนะครับTo find this out, I looked at three things. I looked at the topic that you should choose, I looked at how you should deliver it, and the visuals on stage. Now, with the topic, there's a whole range of topics you can choose, but you should choose wisely because your topic strongly correlates with how users will react to your talk. Now, to make this more concrete, let's look at the list of top 10 words that statistically stick out in the most favorite TED Talks and in the least favorite TED Talks. So, if you came here to talk about how French coffee will spread happiness in our brains, that's a go. Whereas, if you wanted to talk about your project involving oxygen, girls, aircraft, actually I would like to hear that talk, but statistics say it's not so good. Oh well, if you generalize this, the most favorite TED Talks are those that feature topics we can connect with both easily and deeply, such as happiness, our own body, food, emotions, and the more technical topics such as architecture, materials, and strangely enough, men, those are not good topics to talk about. ในการหาคำตอบผมดูที่3อย่างผมดูที่หัวข้อเราควรเลือกจะพูดผมดูที่ว่าเราควรนำเสนออย่างไรและก็ดูลักษณะการนำเสนอบนเวทีเอาละครับมาดูหัวข้อกันก่อนมีหัวข้อมากมายที่เราเลือกได้แต่เราควรจะฉลาดเลือกเพราะว่าหัวข้อมีผลต่อการที่ผู้ฟังจะมีปฏิกิริยากับการพูดของเรายังไงเพื่อให้เด่นชัดมากขึ้นเราลองมาดูรายชื่อคำยอดนิยม10คำแรกที่เราเอามาจากสถิติของการพูด TED Talk ที่ยอดนิยมและไม่เป็นที่นิยมเลยถ้าว่าเรามาที่นี่ทำไมมาพูดเกี่ยวกับกาแฟจากฝรั่งเศสจะช่วยให้เกิดความสุขอย่างท่วมท้นในสมองเราอย่างไรแบบนั้นเหรอในขณะที่ถ้าเราอยากจะมาพูดเรื่องโครงการของเราที่เกี่ยวกับออกซิเจนหญิงสาวเครื่องบินที่จริงแล้วผมอยากจะฟังแบบนั้นนะครับแต่สถิติบอกว่ามันไม่ค่อยน่าฟังเท่าไหร่เลยครับถ้าเราสรุปในภาพรวมการพูด TED Talk ที่นิยมคือพวกที่เสนอในหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับทั้งเชิงตื้นและเชิงลึกเป็นต้นว่าความสุขร่างกายของเราเองอาหารอารมณ์และหัวข้อที่เป็นเทคนิคมากกว่านั้นเช่นสถาปัตย์วัสดุและที่8ก็คือมนุษย์พวกนี้ไม่ใช่หัวข้อที่ดีที่น่าจะนำมาพูดนะครับ How should you deliver your talk? TED is famous for keeping a very sharp eye on the clock, so they're going to hate me for revealing this because actually you should talk as long as they will let you because the most favorite TED Talks are on average over 50% longer than the least favorite ones. And this holds true for all ranking lists on TED.com, except if you want to have a talk that's beautiful, inspiring, or funny. Then you should be brief. But other than that, talk until they drag you off the stage.
เราควรนำเสนอการพูดของเราอย่างไรเท็ดมีชื่อในการควบคุมเวลาในการพูดพวกเขาจะต้องเกลียดผมที่เปิดเผยเรื่องนี้เพราะว่าจริงๆแล้วเราควรจะพูดให้นานที่สุดเท่าที่เขาจะอนุญาตให้เราพูดเพราะว่าการพูดใน TED Talk ยอดนิยมคืออันที่โดยเฉลี่ยมีความยาวมากกว่าอันที่ได้รับความนิยมน้อยถึง50%และนี่ก็เป็นความจริงสำหรับการประเมินในทุกกลุ่มใน TED.com ยกเว้นเสียแต่ว่าถ้าเราอยากจะพูดให้มีอรรถรสงดงามสร้างแรงบันดาลใจหรือตลกโปกฮาถ้าแบบนั้นเราก็จะพูดให้กระชับแล้วก็จนกว่าเขาจะมาลากเราลงเวทีนะครับ While you're pushing the clock, there's a few rules to obey. I found these rules out by comparing the statistics of 4-word phrases that appear more often in the most favorite TED Talks as opposed to the least favorite TED Talks. I'll give you 3 examples. First of all, I must, as a speaker, provide a service to the audience and talk about what I will give you instead of saying what I can't have. Secondly, it's imperative that you do not cite the New York Times. And finally, it's okay for the speaker, that's the good news, to fake intellectual capacity. If I don't understand something, I can just say etc., etc. You'll all stay with me. It's perfectly fine. ในช่วงที่เรากำลังพูดอยู่นั้นมีกฎ 2-3 ข้อที่ต้องปฏิบัติตามผมเจอกฎพวกนี้โดยเปรียบเทียบสถิติของวลี 4 คำที่เจอบ่อยๆใน TED Talk ยอดนิยมเปรียบเทียบกับ TED Talk ที่ไม่เป็นที่นิยมเลยผมจะยกตัวอย่างให้คุณดู 3 ตัวอย่างนะครับตัวอย่างแรกสุดในฐานะผู้พูดผมต้องให้บริการแก่ผู้ฟังและต้องบอกว่าผมจะให้อะไรกับคุณบ้างแทนที่จะบอกว่าผมไม่ได้อะไรมาบ้างอย่างที่ 2มันเป็นเรื่องจำเป็นมากที่เราจะต้องไม่อ้างอิงหนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทม์นะครับและข้อสุดท้ายมันเป็นเรื่องยอมรับกันได้สำหรับผู้พูดนี่เป็นข่าวดีถ้าผมไม่เข้าใจอะไรบางอย่างผมก็แค่พูดว่าอะไรทำนองนั้นบลาบลาบลาและคุณก็จะตั้งใจฟังผมพูดง่ายๆครับไม่มีข้อแม้ครับ Now, let's go to the visuals. The most obvious visual thing on stage is the speaker, and analysis shows if you want to be among the most favorite TED speakers, you should let your hair grow a little bit longer than average. Make sure you wear your glasses and be slightly more dressed up than the average TED speaker. Slides are okay, though you might consider going for props. And now the most important thing, that is the mood on stage. Color plays a very important role. Color closely correlates with the ratings that talks get on the website. For example, fascinating talks contain a statistically high amount of exactly this blue color, much more than the average TED Talk. Ingenious TED Talks, much more of this green color, etc., etc. ตอนนี้เรามาดูกันที่การแสดงบนเวทีสิ่งที่เห็นเด่นที่สุดบนเวทีก็คือตัวผู้พูดและผลการวิเคราะห์บอกว่าถ้าเราอยากจะเป็นหนึ่งในผู้พูดที่ยอดนิยมของเท็ดเราควรจะต้องไว้ผมยาวมากกว่าคนทั่วไปสักนิดนึงแล้วก็ต้องแน่ใจว่าเราใส่แว่นตามาและก็จะต้องแต่งตัวเป็นทางการกว่าผู้พูดโดยทั่วไปของเท็ดเอาสไลด์นำเสนอมาใช้ด้วยถึงอย่างนั้นเราอาจจะลองการพูดที่แบบมีอะไรประกอบด้วยตอนนี้ก็มาถึงสิ่งที่สำคัญที่สุดได้แก่พื้นอารมณ์บนเวทีครับสีมีส่วนสำคัญมากในเรื่องนี้กับการประเมินการพูดในเว็บไซต์ยกตัวอย่างTED Talk ที่ได้รับการประเมินว่าน่าทึ่งในเชิงสถิติแล้วเต็มไปด้วยสีน้ำเงินแบบนี้เลยครับมีมากกว่าการพูด TED Talk โดยทั่วไปเยอะมาก TED Talk ที่จัดว่าแหลมคมมีสีเขียวแบบนี้ครับอยู่เยอะมากในอะไรทำนองนั้นนะครับเอาล่ะครับโดยส่วนตัวผมแล้วผมคิดว่าผมไม่ใช่คนแรกที่ได้ทำการวิเคราะห์เรื่องนี้แต่ผมจะฝากไว้ให้พวกคุณใช้ดุลยพินิจเอาเองนะครับNow it's time to put it all together and design the ultimate TED Talk. Now, since this is TED Active, and I learned from my analysis that I should actually give you something, I will not impose the ultimate or worst TED Talk on you, but rather give you a tool to create your own. And I call this tool the TED Pad. And the TED Pad is a matrix of 100 specifically selected, highly curated sentences that you can easily piece together to get your own TED Talk. You only have to make one decision, and that is, are you going to use the white version for very good TED Talks about creativity, human genius, or are you going to go with a black version, which will allow you to create really bad TED Talks, mostly about blogs, politics, and stuff. So download it and have fun with it. Now, I hope you enjoy the session. I hope you enjoy designing your own ultimate and worst possible TED Talks. And I hope some of you will be inspired for next year to create this, which I really want to see. Thank you very much.
งั้นตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะเอามารวมกันและออกแบบ TED Talk แบบบรรลือโลกเนื่องจากว่านี่เป็นการพูดเชิงปฏิบัติการ TED Active และผมค้นพบจากผลวิเคราะห์ว่าจริงๆแล้วผมควรจะมีอะไรให้คุณผมจะไม่ให้คุณต้องมาฟัง TED Talk แบบบรรลือโลกหรือแบบห่วยแตกหรอกครับแต่กลับกันผมจะให้เครื่องมือที่คุณจะสร้างมันขึ้นมาด้วยตัวคุณเองและผมเรียกมันว่า TEDpad ครับและ TEDpad เป็นแม่แบบของประโยค100ประโยคที่คัดสรรแล้วเป็นพิเศษเลือกสรรจัดเรียงอย่างพิถีพิถันที่คุณจะนำมาผนวกต่อกันเป็น TED Talk ของคุณเองแค่ต้องตัดสินใจเพียงประการเดียวคือคุณจะใช้รุ่นสีขาวสำหรับ TED Talk แบบดีเยี่ยมเกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์อัจฉริยภาพของมนุษย์หรือว่าคุณจะใช้รุ่นสีดำซึ่งจะทำให้คุณสามารถผลิต TED Talk ที่แย่ๆโดยมากก็เกี่ยวกับบล็อกการเมืองอะไรพวกนั้นนะครับเพราะฉะนั้นไปดาวน์โหลดแล้วก็เล่นกันให้สนุกเลยนะครับ I hope you enjoy designing your own ultimate and worst possible TED Talks, and I hope some of you will be inspired for next year to create this, which I really want to see. Thank you very much. มาถึงตอนนี้ผมก็หวังว่าคุณจะได้รับความเพลิดเพลินนะครับผมหวังว่าคุณจะออกแบบการพูดของคุณเองทั้งแบบบรรลือโลกและแบบห่วยแตกเท่าที่จะเป็นไปได้และผมหวังว่าคุณบางคนอาจจะได้รับแรงบันดาลใจสำหรับปีหน้าที่จะสร้างอะไรคล้ายกันนี้อีกซึ่งผมอยากเห็นมากเลยนะครับขอบคุณครับ Thanks. Investment in broadband high-speed internet can help small businesses create new American jobs. Small businesses are being formed, dreams are being launched, and at AT&T, we're investing billions to upgrade and build out our wired and wireless networks. Now is not the time to stall momentum or stifle innovation or investment. Jobs, dreams, and the future are at stake. AT&T, your world delivered.